Ti besak zora tei lengana so lisagai koi tongsinai. Tamo nini joli mungba ani slepa no dan angkuk ma angka nini langmawo. Shiwa angbo nang ang bai kokro shalia hanei. Tofano nang kubike shala. Wasile wasi nang ba ano muitu manjak nana. Nang ba ano shaljale ma khatanga nang eba nang ba ano shaljale khatangjak nana. Ani ko kubuida ano kisi shala. Ang tabuk leti amo haike tongi mangla please nini ojoli mungno kibu wirishidi nang. Tamni bagi ning tabo ame kok shalia. Nini o shiring ka tongmani no subai rishina ba ame kok shashina ba. Nang bai kok shaya to tabo gang muktir ponjisi thangdiya. Tam khai tongsinai kono si sawi manliya. Nono tagu nono karai eba nang kari enggai ang kono kamo phanse ani bakhana rawi manliya. Bahai kendo namsuk hamsakai thangka kono sawi manliya. Tita moni ani o hamsak mong salbam no dini dinte o bari uitong ang kono phanse sawi manliya. Tabuk ni sorawo kubi hamsak mong kepal bai na manchiwo kepalo tongka simano kepalo kari khemana ni kari. Hai ke boro tabu sorawo nangmani bagai eba kamnangai simese relationship tong eba hamsak go hanai chalak khayu. Haluk bonani onek no kalai tofano o haluk go kaham ke tongwi thanani eba o haluk no pura khainani eba a haluk ni logi thangnani onek no kothuk. Tei je flo haluk no salbam no tlangi toni manani. Hanai sapruke toni da mano hanai sapruke kabang borok no khari thangbayo man gelak ang tongoi hanai sawi kalangai yakari kalangai thangbayo. Tabung isarawa ke boke beni chai go sia tofano angani chai go shwi tongo. Tamoni bagi hinke angrani langma nangi tongo te angar nangi tongmani bagi. Onek dini shimi angne mekok sarane onek no chai togi tongmani tamoni hinke angni ni bagi onek no mansoko. Ni bagi cinta wa nangi tongo onek no. Jengkeni asa kaham time spend klaimaro uf muiduman adin rok no tofano nang no ojoli mong ba joto adin rok eba akok joto no pogi thangmai kya. Faide chin halak no tesha puilani chime khetu belasinai jezakao nang bai ang sime no ang shitu sudu ni joli mong no sapsane bagi pogai ani mokola shimna na hari tongshidi nang angonek na nangi tongkhana please kifili phaisidi ba ani thaniwo angonek na nangi tongkhana no please kifili phaisidi ba ani thaniwo nini ojoli mong no sapsane bagi fano saitokai toni grasidi nini ojoli mong no sapsane bagi no bat kheton toni gadi naila aboni yagol jotono thikungi thangana nang sudu ang kok simi sadi ba to jotono thikungi thangana please kok sasidi ang bai please kok sasidi.